Bella corvedo, Camere baro bella yo. Camere kyo bella kala. wodo, Camere baro bella bella yo. corvedo, Camere kyo bella kala bo. wodo, Camere baro bella bella yo. corvedo, Camere baro bella bella yo. wodo, Camere kyo corvedo, Tana bella kira kura kiri yo. corvedo, bella Kira wodo, kuri. Tana bella kira kura kiri ba. corvedo, Ni kyo bella kala wo. corvedo, Camere baro bella bella yo. wodo, Camere kyo bella bella yo. corvedo, bella wodo, bella corvedo, bella wodo, Ni baro bella bella wo. corvedo. Camere kyo Okay, ajolo wono duju moti wo Kenya ket mapol Kare cha adek no tika en ke yop mano wata bien wan yo ka chel ka en bien lok mo kelo ka en ken pigi tego ritual maka in mati wo Kenya che kwany ngom wo lo ka en che keretich olo to adu ne me romber ti mabe ko ma me nyo fu ko family ma megi so pinen matini kono a lok mati itinen ke title ma Kenya wide ngo climate smart agriculture mano yani pu ke der ka don wadwa lep me pa en fu ke dir ber ganango in ngalo chele ngeo che gwa kon bi wini ki wat panelists madong ke tie o studio kan olo togo bi mi otama megi ke experience magen go kar me ke ye ki ngomo kena madam te timone a ikin gamo waji kono ka che ne no itika timo ke bene cho pe kenyo wak meno o mi moral bola wor ma mati winyo ma mati ne no bene wak bene e kwan kar ma megi ma chiarga cha timo smart agriculture ya no Wachamo kano wagenga wakaro ki cage, wakaro ki gamo mano mero. Pano wakar ki ye. So, labong barakar wachier won wakelo panelizo ka ene. Bad mapur piya wachier ka nene. Nene ulto etimo be. Kenyo medio subscribe eno ni ako ki maati jo megwa bene. Yan ene gen ulto tielo kowa wego mero wa mede etimo ngomatie. So, wachier waneno wakelo panelizo ka ene ni ako wachiero programo ko kore alamin wajuis jule matek itieni nga. Atia foi tutwal amor Oh, ero. foi tie lo ramo yo foi bina. Foi bene, cioè molti che hanno conoscono. Oh, me wasisa public tie ka eni makome omera jule. Ke dong mego madit ben tie kanyo ko tina chen kan matie nget mego. Pio ngewe kigene kai kwa yo cham kan bene reyo. So tina pio foi tie omega foi tie. Foi bene, foi un wen. Ke that Foi lo diang moi che lo tiene che la mare. Fino a che li molo con... Diang. Amor luck to you. Oh, fine. Now, panelists, moko ajolo uno duju pengo ma pekwani karo me good uptin. Jobo kene kadon ke biana kon ke biana ke no we ko yo, chuo mera nyim. Ke mario yen mete wa bana wa jolo yen no do for bot yen pekwani karo me tuning in. Nane sharing but jobo kene go bin go win phone metitin. Mami ket ma pol karne biano wanano ket amego buru kere nga pol kar ka mego buru cho digo kuman ana cho wa waje kumano ni so olo ko raro kera mego te ker wa bene niange ket penge etiening Atia. Foi un wen. Be duana tente peng do mami mara Ina dog atie do tiene muda karkudo. Atia mabe, atia jaran, atia. Mego, il morto. Il morto. Lego bene ko. Baratie. be Mor dano ducu foi dan wen. Lok matini an pan yang mabe tutwal lok me yen me pir yen. Atam lo tiang jomo ken ele luara mo ken magti wa tikegi. Gen bi tiro ne mabe an bena winyi ki ye. Yen ma wunu mo ko pan yang no ba. Ako, gere bana tie kere mami, pemere yen ke kan furu ka ronge wai fure ka rong go kar wa pero le ja te kena bana ket kwe le ngo nyo ket gwa ngo mai gwa ker wa no peda welo chat malo nyo po tek po kwan ka ber mala chwal nyo furu ket wa bilinyanya ke ene wa ndi kena so peber ke lor ma ibe te me yang bana ma o choy to atelo yaro gi nga gene ene wa pu ke tier ko ni kena Wa yang chon ni pu ma wan pu me wan no pu ma tien ko ma tien no wi du ki tok or ma la kwam ki bo gi en ko tiu ki ma ka kot
ipon ento pu wano pu eka we poro madon kuja ma jime le ka ke kwani mi pong der ka po chiek maber chi pe pong der jime war pur no duong dok pur madon eka madon eka ni mario mogo eka pula rio pama anyuga bere puro mada jime war pur no don ma tio bere tie mer te ot kenyo mano konyi pe wa ka kot tie pe kar do cher we por kama bo chale pot bo gi bo mala kwang o tigu luo ka gi no ti rumo di ka te gango mer pu ma pu ko ker be no ko ni wa char ko ni ber wa wel mo tar ye mo war pur mo no ko ni chingo to twal en pul ki mala kwang tigu luo ka ki ngo twal ngo magi piero en ku yare gi ber mo wa choiro yare ngo nen ka miet kere ba ka ngato gur yare nang yare no mi to twal bar warno po ngeyo yare o cher wa no ke kuno kam wa cher ni wa no ne yare kari dong dek ma ge war ke wele ne chipu ya churi pu be to twal mo no mi ro dar po to ki ngam to ti wa pe go chat ngam pien ko wa lo no wa jin wa wen ngam mama yo ko nyo wa we kai ne ne ngari ti ma be ngam fu chi kon be ro an kra winyo kra pe ro gang ku jaw chok ko o mwa pi ro ko wiye pa nyang ma be pa dok nge ya chi tir ne to dong to te bara tir ginana tiga tir ne gin ma chon ma ale go tir tu chu bulu wen ma giti ka winyo wa ku nge ni ngoma ye pir wa dok ngom bi pir gin bene ngom kle le ya jo ma bi na nyime bere bi mer ngom gin no ngom ko konge ke to bene en ngoma ye mi ke kan iye chi non kaka yik be bi bere pe ke yik wanda ne kwene ngom pier tek to twal kon kari ke logo kari ke timu nga ngene ngom wa go ngom ya chuli yok ma pier tek kari cher ber jinya ri kunu dugu ngom ngudi kari cher kwene kono kwene ka se gi ri kunu dugu ene ngom me kuni pien jone cha yi pe ber kunu be pe ke yik kunu ne ya ko ber tiga nen ne ke kan da ko tiga ruen kan bat ke mir ke duok ke kwene way ngom gang ke kuja na ngom pier tek atama pa lo ma duong to twal ko ngagi ka kanya mor dano duju be mami be one of mate one jolo in dark bentien mario we no we chera tire yo me go we jamati ulto ke gam kana ben magram be kom program atene tin wa chara ke tung bot in lo ramo e pian kedma wallo kere cengcha ini tike gen en smart agriculture ne ini tike juman smart agriculture ne kama bete to wa ken magana ke timo kere wer ben o kelu wa ben don wa chero men kere no ke timo kere chi kunge ma mege ka ilo wa chero ka neno ngom ke madande timo na ken penko wa tike video chiel mo ka en ma wa ta per ter mero wa nyur ke dano kir ma jogo kati ati mo na kere bene so ma pot po cher ma bolo ramoy wa kele di ba wa ro ni lo ramoy jogo kan go lo ramoy mo man Christian yara yana welcome so pano and we down to so Christian bina wacho wa jole o fo tieni ga foi jola mada foi jola be mata ambe adanya lo ramoy wachon matidi nhưng mà chắc là chọn cái chính sách đó bất cứ cái chắc cái đấy chính mà là cái bên ngoài này nó bên nào tao ni mình biết cái gì lộc cùng ra vậy mà chào em biết là what đi vào mà bè đi cùng ra cái ta ra cái đấy anyway mà coi lại phải actually một bot one wing one panelist wing down wing actually một bot cái đi bên là giờ một cái mà cái tí cái nào đó một bên một cái can cái vui thiện này Ci papi ci rim total lok matin ki wati fu ki der me fu na fu ki der ni clemono don kon kan ki don smart agriculture so fu ki der ilo pe ni ke kini fu ki der da ki der ngom ti kon fu i mi kwani mi rikwere ki di kwere ti tongom ti ene ki kumen eni ti wani ni fu ki der ni ngom kadi kay tikere ma titiri o nyoy tikere ma dit
ngat ma ngiu kir me fu ki ngom ma tidi be ram loy ngat ma tiki ngom ma diet te lo ka ne ka in tiki ngom ma tidi pe tam ni pian in pe tiki fam nu nga ma tiki e ka mia ki wie in la ken gang ma ni eni fam mu pake me di ti me ber me te tam me ma like ko di ke ni ber me a yul gi ke ni kama nyo ti dore fam peke ki area ma kumeno te lo ka ni in ke ti ke nyu ke fu ke diro in ngumi ma titi ni i ramo ber ki jimi ma bedo ma konyo kuni ti pitien ka no be ka win fonyo ni we I fonye we tami o lake I kid me nano ke ngom me nano ngom me mako ngom me tiki ngom ki dok me gwa ngom na dabi mi wala po mo kene ma ramo kunyu wu da wen wa wan any penalties wen tikila te fama mo ma ti te pe fam ngom e ka chiel kare la mera mo ni ti da tika fonye kita en rom tiki e ka chiel enuni me pieto cham kudi ma pat makaka no romo ke pe pe beta ko ke ni o gira champe ni karbi ke champo chia korbalo ngwa kati tie kudi mugo maka ini piro peter mo malaji mati tiri mo and then ka mu kan chal ti kan kuda chien o pelo o be chalo baro kada pier ke chel don pe noy don ber kenyu ka inde tiki ngom mati tiri kada tian me ma tian bit bora bit latia bit ki tian keta ki pimo kede ate futi na ko nga piero pelo enuni pe ri de ke ken ni cha ne eto pelo ni don pe bi noy ma twala no ma ti ngom mati tiri ente ti ko pelo la po mo ken ma ro miu ene tangawuzi unyo binjali omdungo cheki binjali inoni la père mo manoti gan kuja ki konye bana konya ke chene entio yoni en bichar ka wilo reiko meteto de ingumi karibe anyo I dog bikal kuin ngom mo matitidi kuin ngom matidi ro binjali achiel kunu yiko en dong madu tuido bieno do chungo dong timalo inde chiaro ki gino mo matitiri chalo pala gini peiton ki kweda ti pala chi golo ter mana ti ngolo binjali oni ki ngolo ti umumu dongene iwe obiru kenyo eni do ka maleng ti chanyo ki panyo rego o terbe ki der no der ka be miet be ku loy binjali me tere wilo ki wa ma ki tar ki besem manani bu chung kenyo fu kala ni ko di kolo ti te lo ni iran peto binjeli ni ingom matidi ene kama lo ko bion li tiki ngom yu me diro ran peto entanga wuzbe kit ene chula chel mani ngom pe nero gana di ti a ke di kwenye me peta kwenye amati di watimo kuma ko tika te to binye wa kwani entanga wuzo lo bol kin food manu donc ko do ke kiyo oro wang ma be te do fi din de gena kik ma benoti no pedeti bala chene ka wile ti mo chala binjali gin cham kranti chal kaliri gini te ke piero pe be doyo be pete manno ento nya ki ter kuje no nyige ti ma duong chal nyik ful lo be si be ngom kenyo pe kar ma la kadi pe ki ka gwa ko cham no enti kenyo la yata gi ku be ni kadi iti ka iti renting already kamo kama pe me be de ento pe ki ngom tiare non gunia en matian kadi gunia ma yank charge ki ma ko pon ni butia mo bini chipo kenyo pe kwe ye roba ka la yata ye e oni e smart agriculture smart farming itika tiki ngom matitedi mo ento itika tiki technology ma pat me ma kelu chamda ti noni ibi la yata tunyma era ne Japanese itika timane kumeno jemi tima duong da waje pole wen kali wa gwama ge wen ti don atani wa da ri to alo era da down wi gi cha wi lo ni ngoma ma ke tika la ye
Ti we ka da di ko man kan da ko dom ti ko na bi na mere. A fo Jimmy a do a bore. Better, Christine. Pian, kira tiar kare, kon me bedo ke ngom ma dia to me le pi mi kare. Dia per merger ento, jumu kana kere tip arapa kar bena ulte ramo gor ngome kabuer. So, pa ngeo dong, kid mano ngar je ramo tem, in metik pa arate town kene kara. Itia willa ke bodan no. Kaya ramo gor mergine unia, che e chong mero bagala yara kerna pajine come chi ne no la yara come due mana. So, and it is a valuable information. Ma in ngara chel my chain no pe ngeo ne no gane ti possible. De ngeo gane ti possible. Kay meron yang matut iramu kube kedwa we wan no ngat manu ngeo ti mo gano money. Exactly we no okay lu uponyen kedwa anba atega me atem project money tini professor pe ngene men wasize kon be waji gamu achila re ye bana pian entin mo be leo ka professor en matero gamu kana no ma put be ya wacher but men wasize public kon wachi neno kon ngomo na chel ma ngara chel matega timo na ki pajo ken pen kwicha ngoma en tiga timo ne man olo to ka ben wa lubu le bol ma mege wan pe wa kano bene ko mego bilake so amer video ne no mo chi win ngoma ya ta ti wa ne chi olo to ke tam ko kain pera matem ngoma ye cha ta tem ne so kon wa chero ne no video ma de ter ka enne ko wadu chi wa ne no ken mo ramo kar bor men wa se public kere pan lis kana me tiga bin ko nge ya lamtal tila mo district Uganda tiki yen tik eka boro 0.7 mako wiki makapawi abite pero makali wari aga boro pero yan man ti project weke kaya la wilobo ni yamo mabe kibene mer me turpan sumet yuti mo kana e alego danum kana i mer ke pier yan achalman o pan la ma ceng kibene mio chamchak no pak tema be kare ki kono yan e bana mer cara bana ka ngarti ki miri ya cara ba nama cimati 0775 404 959 nama cima no ya lega lo warm kana ini ano gin mati mon Amerika na sí gin mati mo lega ipala de mati ngom ina le won mega kan magati wako tiki mire me pierna tira mo kupe kela tiki sidling aramo gelamam aramo kupi no ngam i piara machalaman kakadi mai biro gangbel no tiki gini project keden mal gena ke alego dano tutwal yumuti ngom umere ko project wara biano bermaduong mana ya jin ma tawo no mera wajbat yumukana uberi ko kimi en Okay. Neno ngoma lam Charles tagatia mana kila mo ano. Ma
Obero mwaka marama para beach. Yere ege menano don ma beja ma in pa kwanya background noise ata wana mero piata kwa winyo ngoma tete background. Wa winyo mene kan igi yom. Winyo mate ko nge. Igi yom ma ini winyo mena gen environment ma bere yemet. Ma in nano mena wa en kom ka medan bede no. So yene no pero 15 years ago mati over 8 acres. But in kade puro yen kuren acre marama abor cherka malo. Kere down Piera Beach go puro one in one village. Which is only. Then anyway, we're quite yet na bo. Merci sa. Bien bien coin waka in smart agriculture and getting board ka beteta wakong chamo kana. I got so excited. May when you know make it pink or any. So bien coin wa ajeli go mer. Na for virtual panelist ki jomagitie fuwinyowa. Professor Tinpe gumaraj internet pe tia connecting mabe. Chi amiro chung makakar kanyeni. Smart agriculture gile mono I lewa chuli waron wa ni pugi diro kainen por pakot pe gene virtual. Kita romo kero eno ni ko por pakot pe gene virtual chi mir no itigi diro. Dok tigi diro eni ki ngom mani kadi tigi ngom madit tigi ngom matidi lobo kita no ini if yobo kere ngom wero chek cham mabe dok yobo ne wero chek cham mabe romo bere chano duro pot yen nyo duro jange wek gene wek ngom ma yum mabe o betie kadi tigi ngom matiti ka ini duro pot boge ngom chet diang chet digi gi chet gweno gi kamono pore yeni chamiro bino mo petendo ni mire will fertilizer kono will fertilizer gi kwene yero mo tigi poro boge mano tia tika gine me duro ne ka bir mo mano nok I mo kama nyen ka koro por mano top mabe yero mo chego cham ikamo mo titidi. So kita professor waje kere enhance climate smart agriculture tendo ne itiu gi diro ni me goro fertilizer nyu gina yubo cham instead of wila itiu en gi jem mano tingere ni wero gina yeri mugut maka ini piro kade wa gine luang gi nga gini pero mo gine iro mo yenyo kit jem mugo mano luang luoro gi chi pire ngere kenyu wero luang pe balo gine nyu kwidi nyu luang pe balo chami. So smart agriculture ber kire waje pugi dir ka enen kot nok ena no ni miri nen ni karika jogo pi mo mano nok ma itono tieno kar ikar mano pi tie ni batri mo tie gi nga gi ero mo no gi mo mano nok ma ka kot tie jogo en gi batri en ni pi pong I kamon mano ini yubo idago mo nyu gi mo ma ini yubo mabe kar mano kot nok woro gi ton ne dong mano nok I cham mano ini gine I ti pur ne ni. So arapo kar chan wani professor no men ti umine maditi ariyo du waroro gine waroro poro wan kede min professor maditi waroro en bino neno mega wa puro mere en no watongo plot I compound kit eni ma arapiro kabino en tigi nyanya tigi bili nyanya tigi nga gine chi wano ni gine kwidi balo total kwidi balo jema wano piro kabij gi kwidi chamoko chi wano diro mo do wa kwano kamone ni ngaro mone gi Kenya ma ka initi ngero smart agriculture we kwidi po bal jema ni total ka ini piro kabij ek nyo bedi go ngwena bijini ingere eni o duju miere pit la yatra nyo pit kit kabij man ma tui ati ni ma pat ma ini gini ma ini tika ka miro pero neni ji pot la yatra ini ki jem ken ma ini pero around ki charo bo ki nga gini en
kwidi en mano ti mol mamiro bini kum kabej gino en pot la yata gino en pot kabej ma donga tini podong gi bodo ka kenyu ka chama en mati ngere ni ini ngi chalo kwidi en gi tigi cycle by the time magi kum kabej ni no dogola popo dan mapol gi ngi cycle megire mano gi chake gi kwidi donya gi mon magi bedi poke ka dong dogola popo. So en manu ti chalo kwini ka ini pira la yata ko ngit ka bi ki wo kwini gi gal ka chama en porta yata en by the time ni na ria dek moni oni no go dola popo gi ara aya pegi oi kum ka bi ko ma ini ti pira neni men en kita wachi kiro professor wachi permite ni insecticide bit ka spraying kum gi me ba dok chama ko ini pono do ka pe lo ma be ni ti do ka chama en chemical ni romo tigi chamo kene me buro wikiri egini wek megi ma ini mirone o berno be kare kai ni tigi ngoma tidi you tigi ngoma did my tigi kero. The most important thing is actually gopi ma romo tono ne manonok gidok be kare kai tigi ngoma like you tigi ngoma tidi lo kit kodi ma ini piero ka ini piero ka na piero kodi ra eno ini piero kodi gi mo mano goro per romo chiero ching ana romo cheko ra kamon manu pemiro pi mapol dok do tima bub lo ngar mo pero gi mon manu goro pero mo gine pero mo chirchin so gina pia te kanyi ni kodi smart agriculture miro kodi ma chirchin jogo pi ma ini tono mano nok kidong kikar mano gine pi chini ini romo jogo ne kamo idago mo mano nok mano ini chwe no kenyo ini bere mangi kar ka tie ene te pormone ma ini gine kai jogo gi bari ci kormol ma pol ci pin ma umo boka wiye ka kenyo ini bere mo kwe kar ci ngo betie ka kenyo ini bere mo kwe lo ka mo kenani so atamo summary ma aneno professor Choy boraka nyene eneno ni mo ko ka pe tigi chene me wilo fertilizer jog poro boke du ka mo ma ini mero piro ye jamini chet yangi chet digi gi nga lo mer kira no gi neno kere jamu tie ma chet digi dok pe maro yo chet gwen pe maro but iromo kero gi kama papat kiro ini buru gi temo ne men maromo tui mabe ka chet yang ka chet gwen but ma pir teke ma pira chetwal ere goro poro boke be dur ne gi lum en mano gi puro en madano wala o gi kere tengine i tengeng dan puro ka gi wala o gi en ma gi wala ni en no bero beti di poro ka tok en ma gi tero go tengine ni dok no tengeng dok no lume dok come yod lo je ma ini pero piano ini duro en mo gine ni o do iteng poro ata urunge ma be kira lumu go ti mi teng poro ma kom dok be lo gine no ini pero piano ini duro ngom e ri o duju ka kamana ma pat ku yan so na ma kira ka pugi Diro ka kot peti ma gene tutwal ene ni tigi pi ma be gidong nen kodi mano chier ke ching po better pian e waje gi mone Kenya ma o chier da o guru ira bene and madalok me dikoi ene me e pero gi mone me wa o be ka boru wi insects boru wi nga o lwango gine ken mage o ikom gen ma ite mer gwa no karo me geo genane that's actually pretty smart. gino wero watimo ginene ba piano giponyo wa gi biology ya giponyo wa ni lwange en man lwange ni pe chamo gine pe chamo poro kwidi ma gin nyalo ni aye ma gine ma chamo poro chiro ka waro neno no i book biology ni kwidi ni ena e kar ma dong gi yenyo poro boga me chama ma no put po dola po fuori chamo dong ma dong pelare ni so waro neno en cycle en wajo okay kilo cycle le tieni ka chavira chiel by the time ma chavira chiel romo nugo do la popone ka ini bodo wigi por la yatra ga gini ikire ka chavira chiel no go do la popo ma pol kan ka chiel ariyo mo karo
No karo gini na ariyo ni na 24 hours ken gidoko la popo chigi gini. No pote ma fete. Weko kabin no wano gini wabila charne bolo punye ki bol prison police ki jomati or yat mano go age kama woko mano poro ki pe. Ene won mote wa kenyo o maglo ken itu pian polka dano kornia o tirubalo korina wen o tirubalo kono anyugena wen so dearnetie kai pe ngel twal nene kube ke jomati ngej en pian kan ni beti ana tega fu ku beti bana so ngej en nene o to wang ma kwanyo geno mot ki kantina chera teme kompor na bene gan kwicha werno anana dugine Pol Kare, itimo ga pe biano i kornia o tiet kono gene kono chame po time kono kar bere na kar ma cham kan po merbe kar ma chwe o kala ki jum en ga kar mere i wi mere wi u bin ches mana rwate ke timo ngomre ken ma kar te wor kede la men wa jois wa ben bore ga pine wa chwa pen lo ko tin ba gana per te go twal ma ka ngare chelo kwanyo oloto tin purwa ko bere jwa jware mo oloto daglo me fu ngoma te ma pena ngene perle be tikin ga ini smart agriculture ni bana so just ka ben kong se gwa kon bana wore e lore kare kom ga perle gine se gwa bana so ajul la mer Ana foya tutwal jima amoro dano ducu amoro wan panelist wo ti kany amoro migi na magiti wako kuja magiti ka neno wagi miyo be lok mabejo kachiel waramo timone wamiyo tam wakonye kenwa an amiro mere loko lokom yen eno ma eneno umek wamon umien wani oloko kibena be gam manok lokom le gen ma aloko ke dano mapajo gi loko bene ni lokom gwako le machalo diegi ni bene is a very good business makubiri tika going on dieno dako nako diege do dako kom riyo mabe ma dano moro kubiri kachiel gupege ngero pego kachiel chi weka ana wajo briefly again ma omen wa Charles lamo wajo mero latin para men mamana eno en tigi poro da poro eka boro ki wiye kero winyo weno wajo ni upero gini gere tuku ma uko cherga wa ala me ana pero yena money tikany maybe in 5 years no gene uchero utim en training moro mege mia bodano 6 weeks gini uchero timo biol mero chako timo mege chidong anda biro ka wera ga biro ka ne ana wa in ba gine ma ini timo ni dir ma be biro gin ma be to twal bori chidong eno ne ano gera head ba pien en ko be keri winyo wa ne tigilu te ano ma mero twal gi school kidoko bene tiki jem mo kano no mero eno tim ma business ma teno ma en timo chika unu neno statement ma eno wajo kenyo ni uneno poro me yen ma en tikwere ni I think is a gonna get one a thick tree is in a very high demand kom yen achiel is ranging from 200 to half a million kom yen achiel kan ka bere dong ma dira de dane romo bere we 1 million kom te yen achiel enano chi eno fur porne ne kero winyo wine 15 years ago ento yen ngi ramo chako ne from 5 years maturing maber at 10 years chi ko neno patches kina eno ma wuno bera nene yen ka eno kwanyo charo mo kene doko piero mo kene ka kare chi weko bit ka replacing gumeno chi dong en gera tie long term business ma en timo ene kom yen eno ni ma gin mabe madao ma kero wiwa wan weng tim ni ang ni wan je mukene business mukene is a short term business mukene is a long term chi gin ma ana nera I think omyero bet example barwa weng pe dana ma waka ken kadwa wan panels mo atikanya kubudu mi wa challenges ma dit ma waramo timone kirin enano kirin ramo timone ken anti ila mo o wajo bero weka ngaro miero gero wilo yen ki bore o geno contacting en ki runo neno geno ne neno na machime eno ni gidok ben en tiki connection lok me seedlings ka ngaro miero romo gamo ne ki bore gi also ngom pe miero ma di 10 acres romo timo a lot of jami ani porne eno ne pe ite yen kenyo ti jem mapol madama eno pero mo kan ma en bene charo
Gee, I'm so impressed ni Charles otimo gima maber mada ma wan we omiero wane an kiriyo metimo ne gima matiri pe wane an komberi kanye ke kan ko wane no nyim pien an ko bidong tika chamo ne tika konye gi chul school fees polo tiano tika mere business pere wa jume bang bene gi tika penyo ne ka giromo mi yare lori wa ko mi at least 4 acres but give me brand new lori bore gendong ke gamo ne gen bedo mege. So tigi gim matiano mapol. Ma lupe gi lokom le anati in a process me yugu or megine or meg wako digi. Chi digi ano ni community business mama be madagang. Maka ngara moti you start with a small amount. Pede share maduong ne amir kon digi mi achel koloko. Dok bene kubiri kiryo meg wako digi dong. Kilo kan wo pego bene. Kilo ini yubu ot dong beri dong grofa digi dong beri grofa. Bedo atiki chele kaine anyuri. Nyori. That is part of my project there. So wuru nyoro ne digi beri malo kenyu and kier diel eno is manio kenene no winyo siza waja kwere ni. Kier diel eno ke ywe weng dog onyo dog kelo dog ngom mabe me piero je mo kena chalo nyanya gi la yata mono la yata chuli ineno chi wan wabalo kare ni kier diang kono ra kier diel kono ra tiche tie jeme iguni weng tiche tie beru chalo kero yanka no dano piero diai pa jo kujani gine mere del diang mere dogo mere jam mamiet gi mala kwang makonya mere pe ento without wilo ni del diang actually tigi chiana madir mada pian eno ni gin mege luoni leather bag leather shoes ma wel ge tade dani en ge jem jalo eno chi jem ma wara gwa ge keli wa profits iyo mapol keli wa chente iyo mapol wa charo rio wa be charo del eno ni oli weng neno chiat diang weng wa tugi no maniwa ie so omyero wa nero keriyo me konye ken wa Christine loko gimoni maber to loko mpiero je matian tutwale ene chiero bot small farmers onyo chiero bot joma gi miero piero cham magen gi miero home consumption mano miero gen go cham instead of ichuk gulu ka chane ne ka wilo cham ni duju one especially chiero bot one mon ene pien kala chodo cher ka tiji yin bede chak tij gi wi manok ne nyanya mo be apier tok or kan pedo ka bet ka lego chana lega ke bor won baby ni umiero mina ngom matiri ma initi kere ni make use of it pien gin matie ini ramo goro ngom mane manok I piero nyanya ie I piero en kiro nenen la mer Christine lo ramo e wajoni I piero binjali mo kinyo manok I piero la yata gin matie onyo dong pia onyo kari kar ma pinyo tuware da onyo pi komberi tai tie kaka duju ka weng ineno one watiki problem climate change and eno po waramo denying is there ento bene kiro ngunu neno kwere tutwale mo dok borwa I north kiro yen gitong kwere maluba gi lok me maka chi adedane ni komberi pego tie lok me fu champe dong chiek kira yang chon no kot chwe duma dek no damo yo poro damo choyo chame duma ngwen kot chwe mabe we duma biro kama ki chako kwanye chame no chamo chiek mabe komberi pego machalo eno ti umier wa lok mindset ma megwa kir me pu no kir me pu mier wa pu chama wangene ka wa miero pedo jemo di wa po wa re chuk tutwal ikero nyanya ene gunia kero nen Christine wanya gunia en man ma tie plastic ni ka ber ma tie plastic onyo ngomi ie ikero nyik tungulu gene tungulu ni moni kenye kero ikibete kenyo ino bene nyanya bene kero kenyo ka kone tiki ngomo matini nyim oti irongo pier bo last before COVID 2 years ago I learned and can appear le yata mono uchiek maber da chi ngomo matiri ma inti kere kari garden ni matiri make use of it wa ko konye pede ka cher ka bare chi le an liwa pa me cher ka wilo dek bo chuk gi nyanya ti kwere wa ko kon kore gidong
farming magilwoni irrigation maya winyo siza wajo pera ni on pigi ngani yang wan wapunya igene wapunyo history I suppose kadong we are football log me Egyptian irrigation one is a doof I think if I still remember it I still remember it pimo mano gitero anya poro gitu wero gitero tiere poro dying so ngaro ko so irrigation can be in a big large amounts in large amounts no one wakero ni odo technical piano omyero tigi knowledge mano initiyu kwere gi machine onyo machine makiero pi ma ingwejo kwera ngweja di poro we ka chieng tie chamo betie ento ma ini romo timone chalo in by yourself ni ini onyo gir pi ni moni winyanya ni i onyo pi wi bo ni moni kier manok itimo kumeno ni dong fu mo kere i poro matino ma ana aneno my sister tika timone era yeni itok gang ma megi magen geti is about a plot. Ikin plot eno poko upiero bo kany wagutigo upiero kenyo ukero matoke joni ko pe wilo matoke yange be yomere na kawa kenyo cha wen ka wil kona lipiara di ne tiyo mat joni ko bi chambu goya gi gange joni ko bi tika cham bo gi gange joni ko bi tika cham muranga gi gange chi tigi ne ani kwanyo chame le wen leje mu kana ye gin mane no umien wasiza waja ne oboke tigi tij mapol mada pe oywe aboko onyo okchien uket ene por matidi ma initi kwere ni we okony in gi ngo ki chieko cham mon manok ma initi kwere ki pi ye joma tigi pi dikal pol kar dan ko tigi pi dikal yo nyotange nge tokgang ki will en gene mon matino ma ke kier ke pi ni duongang kunata so petchami in a small scale me your own consumption instead of charga wilo jim mo kana wilo yes mo kana wilo ge and wapunye wunu we wan nan keriyo me fu am pange so much about smart farming but the little mange atam and enone ke kan apoiro to al we duoktal botu bot panel mo kana jima apoiro to al beretwal and ya ko wa kelo example wa nyuru ben ni watiga tim na chalo deal chama yo ma mege maneno met ma chao kan ta mbeur bet adana ma be but titi adie ma berda mangene kai cha project anone wa digi ben kan ben no get chiki yot pa ko an ko benya den chamu kan no be cha ko chek ben pen no chat die ngage no pen ngarmo awinyo ngarmo wa chama ne ngarmo tiyo guru ka chama business on mega tie e cho like pa po jani kan chalo ka pe only large papua is very good for fertilizing chalo bia char chalo ene cho gor me like papua kan ene ter dier gere ene man dier pu ke dier ene man plan dier kan ben charo yeni yo ba cho like papua ke ba plan tit ben but ga chalo ene yam no po winya per ko bar ko berka de winyo so jo ga te agwa le mu kana maybe there's a deep yo mu kana men no ga mu kana ki kom kera yam gwa me diang me fu ke me mure de kana ko beri no to ko wai cheta diang tie kenen yo me timone ko ning maka gi ene mane che me professor wa je mane chet diang e gene wen gram rubune ko ikwe on ngage ki yubu do maka kong do manen watika tong kar yen mar men no watik mar ke maka mer wa war kar no bana so doctor we have been working ka ene kon ko bana pen lok ene matien ni mero chako ching ya mate so doctor Cesar ka ben boden mo bin wa ana foi de twal ajimi amor panel is weng kila amor jo weng matiga winywa an kono fu product tung sia de twal ento mauno pura kwani primary school a beri a group bakilone young farmers pange kaputi ento karo you know dong be young farmers no pira tek moda mauno watim competition ben about a team competition now up to district level ento piano you know
Pa LUO jom kan karani me ento me ngeni atiu me awlu me cerca nyutu ti chewai I district level u kelo yo twin tutwal daw ya ne jima pol den daw no gino pur no ba pur benete ot pegi pur mbor twal ma beno go ber ka pur pod dek chalo gine cabbage ke bilinganya ye ene don't go ber kan yo ne daw gina ko meno ni ginwa pe pur kan bene dak chamo bene adugene ubertie ni a chamo bene gin mo pur che well ana kadong Kare man me modern time no in fact kachoka man did me food and agricultural organization and you take a look man me smart climate smart agriculture then climate change no tiego dong o kero yela go dong silong miro kinene kaini pur pero kay pu la pu makune neno ni o and lupano de mo mi example ni ki yen kodi machero gene drought ma gene ke ramo pero ne oro kram pero ne kar mo ken kidong lok man mengo di nong pi yang kar ma wano pur jani when kermer gine jer kan tu kermer onye pi mi porro kombedi dong tirong gene kede wa gamende tika yubu gene you make kelo pi makelone micro scale irrigation mondong manodong injina dong gene kok dong kadong UIP dong ki gene idam inde tero de pordong mon duju me yubungo were dano meding on Pietro Cham kede way or yeah yes kidong la megu joizo kelok mabe madani ngo kibir kitem diversifying bene Pietro yat Pietro kidong gwako le Pietro chalo kita anything you will make gwako DL and DL pay DL bene dak bene ram charone dak bene kelu cham dat doge and chetane dog manu kanen so Milky root practice, painting, can. Kidon come be again, Matiga Temir, all of East Africa, down taking advantage of online, all of East Africa, they German, Maggie Tigik game, kill a mat. My is an online thing, my in advertising in my team on an online app. Kela fu matua guru twer chat jim na way gene way Nairobi then there is an online platform the whole idea kadok la fu again cham sidok toba sidong no dong pa be dong biru unong yo mengo ne chwalu Gemini where he will this online apps and carry your product or my company don't get even a delivery system maka ini etero they gonna a kai chodong it will try Gemini away market down there them again mapol now the emphasis of climate smart agriculture any mere chamo betie and to kind of tie ke geno ma ini ramuti mone ma ramuke di tiene sino da ko ni bene we en tiene ma ino da ram will dek ni no ram will ke pod dek ni ram will ke rio bene be ti well le nyut ba be e ma ngat ma tiga pedro yat Yat kill Shannon attack. Shannon don't and children tell okay. I don't will sham bene. So well Mirkiti Jim Mapol, Peggy on a chill can.
Bien ko ma dano tie ke pa tek ene e per full e ariyo cheurien full po me po me trio no why ma peto to le yeah chidong mi nene yenyo kodi ma pat yeah cham go chalo bota gwang nyo dano pa cham gwan tutwal en to gwan da kombedi ni tiga me tutwal I kabino mapol I countries mukene kedway in West Africa bien gwanna si yero cheng ma peto to ne Kare or influence for the Uganda ineno so cham kumeno pe tek kagineno chero cheng simir ibit ke por mo ben no Uganda ti where kay bedi porro kai or wo ram kwenyene put konyi so nongni tigi kit kod ba pat maram chero gin cheng ene tamana nak mana tiek eno Dr. Wafue Mater, anytime a better ma kay nano mot and kero mero wa tim kereno mero tim mananak tim any tim pen kay kulu ya chiel pen enema wayo timo anima mukaro bena ana pur maramo eka marama dek jalo bena kulu pen pegini kare bara baba reo ken mamen pod wako wakori so ene ngeni mwakani dong not irap telego so ka timo gen mangeni Oloto ka ene ne ogo nga chano merne o covering gap mon ene ma kar yene paska wa ben bore kong daye wa chero neno pen chawaro tika chero gere but per tek wa win ki bot en bana mi tam ke loak che gor en bene chao le en aten be ja ku ke dero en pa de ku chawa Afoy dano weng afoy panelist magitega nano an atie mer gi digi ma yanke mena digi chago nywal mero madwande da ento apegi ot chalo eno ni gi goyo rot keke endong Biar nan ken me yugo ara yedong aya smart agriculture bora nan ni ken me tiji ngom matidi e ramo no en le ni kero chambe ni pero ka itiki kero meno kamo me ramo timo like pond me fishing bene ramo ker ne kenyo again bugs and na keta ke wajo ni me pero jemi en jema papara no koni e per la yata mono la yata ma megwa keta gangi iti bugs ne kombete ke chare bian kiu ka joma ngeo ka en ni bian kiu ka cher no bugs en ni tema ke char ti en ke ker bugs en ni ai dikali maramo koni line di kono rega pa ne per lu ri chamo madong ata Gida amero wache neni wiwa wilo wane kari chao nano katoli yang mago bino. Inge gangi o weng no go pero pod gene. Muchungwa chalo le mungi. Kono yini magalena gi ko nganga gi. Ero ni anane Israel. Gangi pa dano weng. Go pero at least fruits maroma ria dera ngwen mapapa. Israel liero beti bod gi kuno. Iporo pa joni tika vera money menano cling film but is the heavy duty one. Otyeno gikero iwi poro gi. Wek gene kuok mano agi tengomi ena yedoko pi mamegi. Kita cham gi chakere eno. Genana neno eno. So contribution mabe mia neno. So amerni dano magitika winyane kongo tem ti eni. We're going to lock a be being on che, be better bear. Conyo gi je madwong. Afoy. Better. Now, mommy, when you don't get on go la or near go be climate smart agriculture on who get there. Gina pe winyo be ba gar kidne u dano kaka uno cheng pero ba no cham winyo tong kita yo pe mukere tigi pero gino ka kuok pelu gin ya ka mo mukere timo ni
chi no kar wan bua puan ya ko pe wa den cham pien ki wu winyu kar ma chon ka ke ben chi rien mu ba cham ke no ti ma ta katwal kari ka ni we ke ko kar mo ni en ma no kar cha ki cha pu ki cha do ma de do ma ngwen do ma bi chi do ma bi chiel ki do ma biro me no ka kar me ke ja bon wang da no jimi pe li wen wa wai dero ine chi ka jimi en ma tiro ti ma ki pero ki kita wa ne en ma onye piye ulu no tie te gang ke ma konyo ke pien wan gang ku ja wan chuli wa puru cham o chui ke ken kar me chui chi cham en ni mu ken beren ki ka ker me mar ko beri u ger ka mar ko no der dong no e chwa la tire che gwa bel dong pe che gwa la per no pe ki charo wen ni mar ki ko ine chi en ma dok wet ini o i cham ma ki per ma nyen ni ke cha no pe yenye ya ke chi chwa da we ko do ma bi chiel ki do ma bero ki ma o do ma bor ye no cham che ful be no che ko jimi wen no che wa kal be no che ko la bi ye do por ba do ma bi chiel ki do ma bor do ne pe do ma bi bero do ke ki ko me no bi no gi mo pe wen mu ke ki ne kere ya guli we cha putie ko ndo lu se ku kwalti dera o bo ko putie o bo ko wa go ke kon wen gi do pe gina ko ni wa en nyim man wa ki rubo ki kwe ni ye nyim en magi te on kwe ni ya ye ko ri en te lo ko me no ko ri en to nyim ni ma len wa gang ku ja wa ti ko bene pien mu wa ti makaka inen cham pier tek tutwal makaka gwako chi wa punye mo mot mere wa punyo dana elo tio elo mier gunge kin me gwako cham ke ngage ka ma ki mier ma chalo kori gini peki wa bed ma leng ka di kori ngo ka puli wula boya chel karmo no pura pe ki gimo be chi da tie mer gang babuj ko pul chi no won orani puti woda chi pul po mabuji wengo bero gena po chia dogi ke ken chi dong pegi miro chi ki poro ki achikare ko kwanyo chi ano mega gunia dek en dogi ni chi ap kere wi baj bere ki Kampala atera biro to acher kere wa kit gum ya we en ma we ki ye dogi o ka ki pet ma pul ma doni we ana bi per dogi na ni kum dogi en e ka gen gunia chiel ma ana cher ke ni a chero ye pul gunia boro dogi mu nwengi ba en ana bi pero ka ne ka dogi pe che ano gunia bor me pul na chi mi wen kar ka o ngam ma ko ti kon go be gi che bi ko ko nya dano ene o dogi me dogi ye mo do lu ti na ni po we bu mo ri ki kere ngam ko nyo me kwa chama bolo tena mu kere ye me ni ke dogi o me pul me la cha me bi nyewa gi kar gi ni wen che gin ma dan wen o ro twal ke gang ni da ko jo ko kere me ko dogi mo man dogi yo kere ko ka ngo chi ke ma do ngara che ko pule da na we me ga ni dogi an ka gwa ko yeah chi me nge la bole ke po mu dogi po bolo be en ba we fue mate now panelists we chawa angyo chawa dong tiegera ma chero no me wa chawa ya gire but in meti wa kenye cho comments o mege wa chit ne comments again yo yoro actually wa cha kwano ke matie ka en ma pete ga nyoro for some reason screen bar ka en but tie chima ka mane lo mo do antiga na ke my personal page Lemo dwa tege wane ikar mangech tar Pa LUO obero lo me maka deforestation in huge number district by district, which is hurting our
people abroad. Trees in Acholi land bring lives to Acholi. Karamoja keeps Cairo and their life. Turkana in north of Kenya keep Kama for their lives. Acholi must understand deeply that trees is our life according to God's plan. There's a question I would like to Pa LUO, to particularly Jimmy and the Pa LUO. Is there a fee one must pay to Lapeny TV about $200 to invite especially important leaders / youth in order to come live to explain the problem facing Acholi in terms of cutting trees for commercial business, as we can see happening now in Acholi land. Odua madai kom Lapeny anone tiekete yeah dano mating egeni giti duong, and I remember Chabera Beach mukaro. Actually Chabera ariyo mukaro ngech. Chabera ariyo mukaro ngech wa kelo mega chiel bane Rosalba mobiano be otiaro gaen jomo ga ting ngejeng ni yeah, of course we know a mere facilitation nga gini wak no ke pier mo bare kono ring bare ke paintame ke nyo ke studio bien live, so of course these are possible. That time I remember keni manak no madagala kum Lapeny no ni Dr. Cesar duane pera wa duane pera. Yes, okay, afoy. I ni ko agam kong look po dua kong manono. Yeah, and okay look pa yo maleko di tutwal look pa Karamojong, look pa Tukana. Man jo magine gen gitiga new to kita climate change jeka tim affecting ke dano. Tukana i Kenya kadong cheng do rien tutwal ma lumpe mir dungu bin gu don wa Uganda kai nyungo kai nyu kama onuk diang ge ram cham lum marpi ye sino gen bin dok no dok bu di Karamojong o dok Karamojong be dok ka dok cheng rien tutwal ma no dong lumpe mir rok gu bin dok wa ya churi ki nyu kama no lum ti ye kama dienge marpi ye chi en look me climate change well jo man lego diang all the get ka we ra kide nun tie jo maram awa ke Sudan magi binu way way kid gum la mo ben giti ga yengo kama dienge ram ngo mar ye pi kama lumi ye en look me climate change at ke kelu we ra ne no doge polgi bino manong nogi working on pala gi working kitong matuero kilungo red ikom le rom kilu red ikom down so gin makoma na tikati me matek total lo me climate change tiero pero ma po marawana chule kano maro karamo mapol mada ma wero bir kinen ki wang matek ya an ka gam ko men ko Yeah ber pasga ate mer waje ni joma gi bino tong boto tong la mo ne gi bino ka ko peni mo gi bino ka kede dia gi ka gene ka chamo ka maru pi ni joma gi bino ka kwale dia ma gang yeah. Okay, yeah. Pian gane tika time ma bene lok pa jong di ngagene ne obi no Kare me chero me lok ye bene me wa po wi dan ma megwa pian luen po jong kono ngagene o chare po chare tena chole geno chajo channel to mer kenen yo mu kene me fonyo community o megwa wa no me wa gwo ne won ki kom ga ma time
koma ene. So what you want to comments what you want anga chawar tima chair gere when we ngwe your daye. Uchan faith te wana fo won matek lo karawa logme fu pire tek tutwal ke dong farming with skill like farming what others are not doing, planting tomatoes in dry season. Yeah. So fair to any Christine nailed it. Regard Hitler. Christine. And long way as you're done, you're my bed at 12. And Merkani, I'm into piggery, but it's small. It's small. Give me 2 years, it will be perfect, Hitler. So, Hitler, we're going to give you that 2 years, and we want to hear that at the end of after 2 years. Minana bini wacha wakera ticket on. Ben in just take it out of pay on Mado Caro Benetie. I mean, RDL Tiema don't you to check don't matter. Dago dig it yet on Conway away dago dig it. I don't bear billion yen make daga. Anyway. So don't know care dig it yet can do jack where on Macquaco. So it love a core when you bought in Dila di Ben Dila to any hand-picked waving. Man in the cat gonna go on hand-picked and pink waving. And is it something Kapo Karimoji? She sometimes we carry emoji like I can't do with church. May explain what that emoji is. Kadon che en. So can teach you again my penny and now mer cho American work now can explaining. Ketchan it teach motor garage chet town. Okay. Nying en well nying en come nying come ketchan teach. And they want for one matek mege mede and ke program becho ko kuman yeah katana teach and then one why you one karo me we teach bene penini chan no koma when so I karo want to teach kachel kelo Phillips te winning I'm a little bit late but I'm so much happy for this program. This also an innovation to the young generation on farming and look to Kenya. Yeah. Nutino mai kwa chamo kana kubere ni pege ye cherre ke okure mayam chan chama no dano dak cher bere ke wang matiti tum ka giduni pol dano karanga mero man quote town. So oroto mero wa shifting ke lifestyle matie kubene bana. So kerwin kana nen ramo gor mere kweo ke chet yanga gene igunia nyo igutia che per mere la yara ke enne pe wila. So and look to Kenya. And Philip let's put farming as business really. I do admire with goat farming. So Joyce inspiring me and any my tara my ngani and bena bichako mega buo digi magi buo ge ngwejo mata no go karo chet ge we dilir ngage na ge down bichako gor ge chelo. Mercy, Ben American, Ben American, Chava Timo Cherger, Ben actually, what check on the body in Banner. Chava Rochero, man knock American. Man, Mary, a quick summary, ni teeny one young or particularly Monoma Pascal Kiloni. Yo Israel gi kwene gini ngom gi petok ngom ma kot chwe to twal eno gi tigi cham magi puro kare so nenu ngi ot gi kwene gini ma tikere ni la mego Christina neno wa kai kero gi mo wa yam pa ngi gini ma luni opelo ni mero kong ra chit wa kot chwe Kelo. Agel grofa ka do wapiro en gini ngere ki Opero ni wayam pa ngiyo chimir ka chinen kong mobile. Kibene gina dong mo yalo gal digi pa diwirong kuri grofa. Opero ni pigi chamo ki ter ke ken opero ni wapor ni wen ki lier chal bo
Manu ka. Pero ni kipirin kar bo bene. Digi pure grofa. Climate smart agriculture digi But ko dibe buri grofa no. Be smart mada. agriculture, when you think smart agriculture, deal ng buru e Kini grofa. yom ne je kini yom Tell mada you ga. Masisa ya kama cheli ya kero di chengi ki cham kinyi ki dui grofa ki nira mo. Ya amiro gine amiro mere wajane gina chiel mo no wiya wili ene look me wango piny. Atamu gine mi wano du ye chen. Kalika wati wachi climate change nga gine eni. Wango piny madong wango ta walum madong ma tobi ngom pereni. Ena ye mi wani kong. Kalika kamo kene ne wango kong yama actually kong gi koyo bena ke ena kama nyim check ye. Mir nyura ti ni wango lum en ma wango mer ne either me yenyo yu me clearing gang kong mir wan ne no matut. Ni ka twere no we ngom mugu manu pegi wango we kon ni instead of wheel fertilizer wheel ma wheel tek ma dan pe twere ni ka ini we ngom ma pegi wango ma lum en yo top ena dong fertilizer ma be ma loyo ana foyo. Better. Angin ciao get too much here. And what you put man pay one ping and man araba and take away kind don't burn to clear farmland. Slash and use dry grass as manure wherever whenever it decays, as well as retain soil moistures content. Banana goes to as it has better multiplier effect. And then one ping on Uncle Bill and Yabachon don't bene or the perro so nane kache nen pijoma purno gigana enne porro kong bene pier kan de cardon pedon ke wanga wa jalo chi and lumutop ke chi mere ano dong do no it no mere do and manua and in the team or get come kero we se wa kere lo re wa ke nga ke ni ranyo lo choma mo puni mere do anyir nga ke anyir o ber ke nen yo mo kana me kere me kela nyir choke da pedo ke cher ka wa team mo long again Christian we la pentie me la pe chawa do cher gere chawa Christine, network me lo pingma o ria o karo manak angena bedo ger kier me agire donc enne data remark me agire donc pedakera second maran pierre der the only thing I will come back to NA look again. Pa LUO again, my dopi look me wang my car. Yeah. Mono again ma team ma chonya ma tiga team here chuli ma raj ma da. Pien ma car magi wani te look in no gu rariat or wang. Ma win you know pedon rariat that can get manual lure a wang. So man mir no yarobed magwak nyo twer joku yamo nyo twer go joku lele no don't pay si don't chenga mo ka kwak nyo flooding obino no don't raj mol da mol don ka mo don't ka chen rain no maraj mada you know si what neno gini ki wang matek mada ma a twal you ma lutena mo tiga te mena gang me gengo maka me a kia chuli bien ubekele wa made look make climate change maraj mada ka well command better Christian wa da kali ni mi la penyo me ni chi ben dong ka ke gam pe chi de dollar ke dong me ke ben de kera second round ya de ya foi da ka cha kon kilo komaka ke pa dakta giro kede ke mo wa ni cha tam ne dan ke ngoma dan te ne me joko lokan bang maka aro me ne wien in mi dan pe gu tin ki guvu joko jimi pe ki joko ki guvu
mi dan go wek lo jomo mi go lok mi jokung wang makabe ti penga to mo te kore ni en gare kore en chere te ki guvu bu keli bu lok pedong ber makake ken ti mi ro ne no what you smart what you smart kin mi joko lak ho Jimmy wandu mia ku berwa tiki won kilo ke pieto yan en kama joma gu furo yan tiye wandu mia wachil ka po ka pieto yana yeni na grama mia mete manaka kita siza wajibe ki ngat la fu mani ma wabilo kere before mego resolve ti la fu mani mo be wajwani pake wa yugi porone wan yan wata mi ki wan yugi por pian ka ki wan ger me chi be di no chiu ka pe ki wan yugi chiu pere ra pere jima duong ento ku be dan ka mi anket ni wan o jimi por pe be ento chi ngar mo rom ko ni a ti ki por e ka chi le kan ka dan udino pe da wan ka pa wan lumi top wa wen ti ki to dong mo ti ka lokum lok smart farming por I poro ariyo pe no ariyo nyangwe pe no de chame piero ke pier la yata kan pier guana kan ngwa bino pier la yata kam ken pier guana kam ken pe no chama chiel kadi ke for kada ko ay lumeni tem ki pier ni kar lumingu igen kenyo unyo ngwa ni ini por parario wak lum bita top kunu inti kinuti ne matunka en moi bien dari idugu agriculture kilwani following you leave the land unused problem adanti ka tikere tutwal por manaka yang ketika peto emporachil pot moj ngom tumo champe chek mabe ene kamano lok bilie imi adan ketika fu bedi betkinge ni peke no cham moni ni darbe wek ngom yue katuma ka chel kersi fu kam kene unyo ci leg ngatuma leg ngom pe wek migini do ko yue ti mo ka chiel nya rio to ale ki wat mo ka ngwen wek moj ma pe moj kuyu ki pe nyo bien malo ka wek chami inong nong nya ko nyige ma bejo ketana pero kene tadi pero dogi wen ko no bien ma be afo ene wat ka made manap afo be yeah ang'eyo watido nga dola odwa neno ichoyo ka en penyo ni kala kwete miero $200 mekelo ng'aro mo weko bino umino wa solution kira eno tigang kere kucheni tigi nama chima mega after the show you can call me and then we can talk in detail wa no nen ket ma waramo timo na kere neno me choyo ka Joyce dong tie gi Diro ba poi tutwal la mera so yes in a way it made an upgrade pa Diego Chero e grow for so and I thought you can and don't man ke me giro na Joyce bene watch wa me giro wax dog mo nen ke kumbari e kere dolo ker mo me lok mo mapol tutwal me dong pera ya Jimmy bo lok weng ma bejo migi wa gilu migi wa be no go twal lok kenyo be no go twal lok ma bejo lok tinu lok ma bejo fon ma bejo wagi bot panelist kan kir me gwagole enano diel community in a very high demand ke ano pego ento opego mer gwagone kero o mera mono wajone is a little bit expensive yen gi chemu to 12 ba gwagwen ge mer kama pen dia most of the time eno ramo yube mere ramo yube chama no ramo yube yen gen ge nywalo yor do ge nywal mapol diegi komberi mando mera luwe plural ba diegi kade wa diel no na chele kan diegi komberi gitiga yenyo ne everywhere pien ngo me gitiga wilo dano wilo digi they are exporting it pedong berbene Uganda ge kan ko gitiga exporting it wa chi ka ngara mo ti ki ngomo kari ni tiki ngom eka za chele kan pien diel mere lo gi chamo te ka go chamo dongi ngeru tin gi dog mer gi burum laje gi chete ke kero neno ne dogo tuan tij ma mio iwa maniwa me neno ni mon dogi anye kari por en kari ite lum eno ne lum mer meda gi dogo mu kero ma ben ana neno from another farmer
Era kero I gene digni eka za beach. Dia rong bere eka chele ken pian gi chamo mere lum gumeno. Eka za beach o poko partition. Kago chamo chapiet I eka chele gi gene within the same fence. Fence ma eno kero ne kero ot mene. Ento kero fence man mege kero gi bob wire ne. Gidong yaw no watiyu ki yen ko no kero yen man don ko be tie gi man mege gene gi cement man no ti tek. So I kero bob wire. Link. Le when it don't went better within Kenya, but pebe take a pair don't dig a can ko kerben or gwenny don't take Kenya ma and no tongue when no char gwenny and Jimmy o tea as a mixed farm don't pay don't tea a chele can. She only Jimmy idea mukana ma one waramo teach where me conyo kowa. So the El Chamo kind of chabete, you know, a barricading can or dock with no lumen, take a tweet, take a mere. Ci gin mama pol tutwal pe lo walo wen kaka ene wanero kit me konye ke ken wa rather than ko jam chalo world food program ge ngare wa romo konye ke ken wa mana no kare global warming tie climate change tie pi ma initi ke ne per cham mana no inge gangi kam initi yeni wan wen ko wa bero grofa nyo initi no ke gangi man kan orlum is gangi munu gangi ngoman man nok ma tiene ker ye gimo on pi win en gen ma tiga ber wane wo konye wona ye en gimo ma pol ma da ram lo ne to twal pe fo ya gara better panelists angeo kape ngarumo tira mo kun ma mer gimo ka eno pot pe yakwa ngweje nge chawado charo ma tumo bedo kadong che pe do I take away deal piga mi total so odo limo kabisa odo ka per deal no odo ka per deal dige no so pe jomatin pori ne kom ges kun ka ene no titio ma kom de omero actual mod borgi mate and professor Kennedy amon Paula and tin kom pe ka en la men waro binatima comment pe kan Lady Grace comment tin man pe kan ke ngara chiel mangen odojo ti ken panelists ane la menwa an put pe ya no kar me bino joining one mangen o to nian ma chiel wo me mara werwa kele kai ni o binero kana ke o menwa di ben angeno ti timo ma ko meno wadwa fo body no mer Alfredo Karayot odugo tie ger Canada but ti timo ma ko mero ma ta bana ke Dr. Alfred banya and bana ti timo ma ko mero but what do offer board journey do you pian ngene no get better tio malcolm giti background kuja giti ka nano ngo kara shorty work kare giti ka like giti ka sharing but jom kana bana so what do offer board ge in meti wa kenya bana what do offer board in pian la bon in konya better one kind pereno so gen mo win ka en kwan mene ro timone cher chak timone ka ngom tie kwan cher ket kuri yeri mona ria dek chak pero ge ket gweni chak tim mone mene ro ke ne romone kay mo xamanyen nene gona wachin wacha wan nana wa a cha timo gene ne ma waje ne ci gen ma do kata ti ene wax benol to mina wa moral so wa mero winyo testimony en ki bodon keran mer piara kana ameto mina nyingo ma choy ko mo pe mere mo eni a cha mo xamanyen no anati produce mo ko bene a cho nying ni ngon ko mo no a gang borwa ene wang no pu diergo so no one more me na di kera na wang na so what do I for 12 boro ben anwa la men wa jes ka de ramo ter wa lega pe second ramo para bich che wa ngweje ka ku ngele garan che wan men tiam ma yero so yela pe fo walego lu ba wan to am do ci chaman mo bi ni mi me poy en pe jemi duju ma yini mi on te me botwa tiara cha biam ka ne o ni matin o poy bene pitar Pa LUO ma in furi we ko tika mede o legi ni ini mini tare no mete ki liel we bet ki ka konye jumu kana wa ke wan duju wen wa jemi duju mo nyam ka enene ni o kon ko wa yo ker me ko o lego bene ni imini wa riego ker me gwa pa jo me gwa ker me piero chama me gwa idong ma pol le bene mo wa lego enene mini wa yor ko wa ko mede
Don ka gwen wakat bene ikat kwed wa wek jemi duju ma watimo ube mo pore nyime until doko warware ichaber mabiro. Ukero man duju weng pi be pa wuri Yesu Kristo Lord wa amen. Amen. Ape manong wana wa ni di mala wono. Wana magada ka tiyan dek manyan. Back up. Boy, daro Better go away, do you? Better go away, do you?